Það er hún komin á svið, Sara Mjöll Sigurðardóttir og hefðundi menn og fingurstæði við verið tekið til samanburðar en annaf hana, þá verður hún tekið til mat. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Hægri snúð. Og hægri snúð. Hægri snú. Og snúa fram. Takk fyrir, við skulum gefa henni gott klapp. Nákvæmlega Sara Mjöll Sigurðardóttir. Sara Mjöll Sigurðardóttir, mætt á svið. Já, ég alveg sammálaði, stóð þessu leks. Og tekur sína tegöngu hér á sviðinu. Sara Mjöll Sigurðardóttir. Takk fyrir, við skulum ekkert flækæðan enn meira og við fyrirum bara að beinti vel enn að hefði ykkur. Heyrðu það? Bara til hammingi með Íslandsmeistara titilinn. Já. Átti að vera gott það. Og þar móttekur hún sín, verðlaun sín, Sara Mjöll Sigurðardóttir. Sem einn mætti hér á sviðið, en ég vonast þér sem fáið.